Bonne, qui fait du théâtre et de l'improvisation. Et pour la Semaine Bleue, en cet événement, on a décidé de vous présenter un spectacle musical, chanson, voilà, qui se rapporte au livre, à la musique, etc. J'aimerais de bien applaudir très chaleureusement nos comédiens et nos improvisateurs qui vont arriver. Alors faites-leur un petit tonnerre d'applaudissements pour les encourager. Excusez-moi, on vient de me remettre une lettre, je crois que c'est de mon ex. Je vous demande 2 petites minutes, je voudrais être fixée. Hein, ça sera pas long, juste voilà. Ma chérie, c'est moi. Je t'écris d'Amsterdam où je me sens si seule sans toi. Je ne sais pas vivre sans toi, je t'en supplie, ne me quitte pas, il faut t'oublier, tout peut s'oublier. Tout peut s'oublier, enfin il y a des trucs que j'ai bien à travers moi quand même. Hein. Bon, enfin. Qui s'enfuit déjà? Quoi qui s'enfuit déjà? Je comprends pas ce que ça veut dire. Il faut t'oublier, tout peut s'oublier. Qui s'enfuit déjà? Le temps. Bon, non. Visiblement, c'est pas ça. Bon, qui s'enfuit déjà, on ne saura pas. Oh, c'est pas... Oubliez le temps, ben voilà, maintenant ça vient. Mais c'était pas tout de suite. Hein. Oubliez le temps des malentendus et le temps perdu, à savoir pourquoi, comment, oublier ces heures qui tuaient parfois, à coup de pourquoi, le cœur du bonheur. Des heures, des après-midi, des week-ends entiers, hein. Ah oui, le jour, la nuit. Lui, c'est un garçon que ça ne dérangeait pas de me réveiller à 4h du matin pour savoir si je l'aimais. Moi, à 4h du matin, je n'aime personne, je dors. Enfin bon. Alors après, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Ça me rappelle une chanson, moi, ça. Ah, je sais, Serge Lama. Je suis malade. Ah, c'est ça. Ah ben c'est toujours ces garçons qui vous font du chantage affectif, en fin de compte. Hein. Et c'est quand on s'en va qu'ils se rendent compte de notre valeur. Alors, moi, je t'offrirai des perles. J'en veux pas des perles, moi. De pluie. Ah. C'est pas clair son truc, hein. Moi, je t'offrirai des perles de pluie venues de pays où il ne pleut pas. Très fort. Toujours plus malin que les autres. Oh non, attendez, ça c'est... Je creuserai la terre jusqu'après ma mort pour couvrir ton corps d'or et de lumière. Il faut quand même que je vous dise une chose importante. Il se droguait déjà avant de me connaître. Mais quand je dis ça, ça vous fait un petit cognognon. Parce qu'il voulait faire plein de choses. Et j'aimais bien ça. Hein. Un jour, il a déboulé dans la chambre et il m'a dit... Oui, si j'avais un marteau, je cognerais le jour, je cognerais la nuit, je le connais, hein. Il y aurait mis tout son cœur. Il voulait faire une ferme, une grange, avec une histoire de barrière, et il voulait mettre un monde là-dedans. Son père, sa mère, ses frères, ses sœurs. Ça, pour les projets, il y avait du monde, hein. Je dis ça parce que moi, je l'attends toujours le domaine, hein. Enfin bon, alors... Je ferai un domaine où l'amour sera roi, où l'amour sera loi, où tu seras... Je ne lis pas ce qu'il a mis là. Où l'amour sera roi, où l'amour sera loi, et où tu seras ruine. Non, ça ne doit pas être ça. Hein. On va dire que c'est pas ça parce que ça va m'énerver. Alors. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Bon, c'est pas que je les compte, hein, mais il y en a quand même 10 depuis le début. Je pense que c'est l'idée maîtresse de la lettre. Je t'inventerai des mots insensés que tu comprendras, mais c'est très gentil. Je te parlerai de ces amants-là qui ont vu 2 fois leur cœur s'embraser. Je vois pas... Du tout, pourquoi il met ça? Ah si! C'est des amis à nous, Madeleine et Émile. Bien sûr! Ils étaient ensemble, ils ont cassé, ils se sont plus vus. Et un jour, ils se sont revus, ils se sont replus, et c'est reparti. Émile, je le vois peu.
Mais avec Madeleine, on est restés amis. Hein. D'ailleurs, hier, je l'ai attendue, Madeleine. On devait aller au cinéma. Elle aime bien ça, Madeleine. Hein. La prochaine fois, je lui apporterai des bonbons, tiens. Alors, je te raconterai l'histoire de ce roi mort de n'avoir pas pu te rencontrer. Eh ben, c'est pas de ma faute. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Donc là, on a notre paquet de 4. On a vu souvent rejaillir le feu de l'ancien volcan qu'on croyait trop vieux. Il est, paraît-il, des terres brûlées donnant plus de blé qu'un meilleur avril. Comment je dois le prendre, ça, à votre avis? Mal. Je ne sais pas, parce qu'il a l'air de dire que c'est dans les vieux pots qu'on fait les meilleures soupes. Et là, le vieux pot, c'est moi. Après la ruine. Hein. Franchement, ouais. C'est pas le passage que je préfère. Hein. Il a quand même le chic de m'en servir une juste avant la fin. Bon, ça va bien, je vais pas m'énerver pour ça. Et quand vient le soir pour qu'un ciel flamboie, tu sais ce qu'il te dit, vieux pot? Excusez-moi, ça m'a échappé, je suis un peu contrariée là. Bon, alors. Et quand vient le soir, pour que... N'empêche que le vieux pot, t'étais bien content de le trouver, hein. Bon. Et quand vient le soir, pour qu'un ciel flamboie, le rouge et le noir ne s'épousent-ils pas? Hein? Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Eh ben, fallait y penser avant. Voilà. Je ne vais plus pleurer. Ça m'étonnerait, ça. Je ne vais plus pleurer, je ne vais plus parler, je me cacherai là à te regarder danser et sourire, et à t'écouter chanter, et puis rire. Oui, ben moi je pense qu'en plus il boit. Hein. Je vois que ça. Hein. Ça me fait beaucoup de peine, mais je vois que ça. Hein. Laisse-moi devenir l'ombre de ton ombre. Bon, bien sûr. L'ombre de ta main. Oui, bon, on va faire comme ça. Il n'y a pas de raison non plus. Hein. L'ombre de ton chien. Bon, en plus, ça va faire plaisir à tout le monde. Hein. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Ben, alors si, justement, je te quitte, je te quitte, je te quitte, je le quitte. Mais c'est pas un garçon comme ça qu'il me faut. Oh non, c'est pas reposant, c'est trop compliqué. Hein. Je sais même pas comment ça marche. Je suis pas équipée pour. Bon, alors à côté de ça, je reconnais que c'est très joliment écrit. Ben oui, c'est joli, quoi. C'est un poète. Moi, ça marche avec moi. Ah ouais, c'est magique, ça. Il y en a un que j'aimais beaucoup. Oh, je suis sûre que vous le connaissez tous. Il s'appelait Jacques Prévert. Déjà oublier le temps des malentendus. Moi, j'aurais jamais cru que je penserais au divorce. Mais l'idée m'est venue vers la fin de la vie de noces. C'est pas que je te déteste ou que je veux devoir mourir. C'est juste que tu m'agresses à chaque fois que tu respires. Non, c'est pas que tu m'écœures ou que je peux plus te sentir. Mais essaie de dormir dans la pelle d'un tracteur. Non, c'est pas que t'es pas gentil. C'est juste que t'as dû avaler lorsque t'étais petit. Un moteur de Harley. Chérie, écoute, tu ronfles. Ah bah si. Je t'ai donné des coups de genou, je t'ai donné des coups de pied, je t'ai retourné, je t'ai secoué. Ça n'a rien changé du tout. Quand t'es prêt de t'étouffer, là, je guette en silence, presque en train d'espérer. Et puis, je recommence. J'ai mis des bouchons d'oreilles, des bonnets de grand-mère. Il y a toujours des vibrations mesurables sur Richter. Je t'ai acheté toutes les marques d'humidificateurs. Mais pour essayer de calmer tes horreurs d'amygdale qui claquent, j'ai osé prétexter que c'était un fantasme de te bâillonner la face de grosse limace.
quand je te pince le nez jusqu'à ce que ça fasse mal, c'est au tour des babines de faire comme un cheval. Ah, il y aurait la solution de l'opération qui nous sauverait la vie. Mais monsieur les talons a peur des bistouris. Pourrais-tu m'expliquer? Me confier ton secret? T'as-tu fait installer entre ta gorge et ton nez un broyeur de déchets? Bah, il y a sûrement une solution. Une potion miracle à donner au cochon pour ne pas qu'il renaque. Moi, je t'aimerais, ma grenouille. Si c'était pas que tu penses. Si je ramonais ta face à grands coups de quenouille. Au début, je me disais, bon, que j'allais m'habituer. Mais alors, j'étais loin de m'imaginer que tu pouvais empirer. Là, je comprends le bonheur de ta mère au mariage. Elle rêvait que son enfant, pas de muflet des ménages. Je vais te tirer l'affaire si tu veux. Je me charge de trouver un garage, un vétérinaire. Non? Bah sinon retourne chez ta mère. Avec tes vis cachées. Je vais lui dire de te refaire et surtout de s'appliquer. À Trinidad, tout là-bas au senti, à Trinidad vivait une famille. Il y avait le papa, la maman et le grand-fils aîné qui, à 40 ans, n'était toujours pas marié. Un jour, il trouva la fille qu'il voulait et dit à son père: je vais l'épouser. Hélas, mon fils, tu ne peux pas, car cette fille est ta sœur et ta mère ne le sait pas. Oh papa, quel malheur! Quel malheur pour moi! Oh papa, quel scandale si maman savait ça! 2 ans passèrent et le garçon, un soir, vint trouver son père et lui dit plein d'espoir: la maîtresse d'école voudrait bien m'épouser. Hélas, mon fils, hélas, tu ne peux pas faire ça, car cette fille est ta sœur et ta mère ne le sait pas. Oh papa, quel malheur, quel grand malheur pour moi. Oh papa, quel scandale si maman savait ça. 10 ans après, il revint tout ému et dit à son père: devine ce que j'ai vu. Dans la plantation, ils viennent d'embaucher plus de 50 filles du village d'à côté. Hélas, mon pauvre enfant, hélas, les dieux sont contre toi, car toutes ces filles sont tes sœurs. Mais ta mère ne le sait pas. À bout de patience, il s'en fut écœuré et raconté à sa mère toute la vérité. Mais sa mère se mit à rire et lui dit: mon fils, ne t'en fais pas. Ton père n'est pas ton père. Et ton père, il ne le sait pas. Oh maman, quel bonheur, quel
quel scandale si papa savait ça. Dis-moi, c'est vrai que tu me trompes depuis 6 mois avec ma meilleure amie? Dis-moi, je parie que t'as bien ri de moi. Mais ça, mon vieux, tu vas me le payer. La vengeance, c'est un plat qui se mange froid. Et tu vas te glacer d'effroi en constatant que mon appétit est loin d'être petit. Tu reprends tes jambes à ton cou. Vite, avant que je ne te le torde. Ce qui ressemblerait bien trop à de la miséricorde. Tu regrettes tes écarts? Maintenant, il est trop tard. Mon vieux, t'es un connard, avec un grand C. Fallait pas commencer. Monsieur Muscle est fier de ses attributs. Apprend que dès l'Antiquité, les guerrières de certaines tribus savaient soigner ce genre de vanité. Tu regrettes cette histoire? Mais maintenant il est trop tard. Mon vieux, tu es un connard, avec un grand C. Fallait pas commencer. Tu peux prendre tes jambes à ton cou. Oh oui, tu peux prendre tes jambes à ton cou. Mais ça, tu vas me le payer. Ça, mon vieux, tu vas me le payer. Je n'en rêve plus. Je ne fume plus. Je n'ai même plus d'histoire. Je suis sale sans toi, hein. Je suis laide sans toi. Je suis comme une orpheline dans un dortoir. Alors, je n'ai plus envie de vivre ma vie, hein. Ma vie cesse quand tu pars. Je n'ai plus de vie. Et même mon lit se transforme en quai de gare quand tu t'en vas. Je suis malade. Complètement malade. Et comme quand ma mère est sortie le soir et qu'elle me laissait seule avec mon désespoir, hein. Je suis malade. Parfaitement malade. T'arrives, on ne sait jamais quand. Tu repars, on ne sait jamais où. Et ça va faire bientôt 2 ans que tu t'en fous, hein. Ouais. Comme un rocher, comme un péché, mais je suis accrochée à toi, mais quelle gourde. Je suis fatiguée. Mais je suis épuisée de faire semblant d'être heureuse quand ils sont là. Je bois toutes les nuits, hein. Mais tous les pastis, pour moi, ils ont le même goût, hein. Casanis, Ricard, 51, je ne fais plus la différence. Je te dire, hein. Et tous les bateaux, ils portent ton drapeau, hein. Mais je ne sais plus où aller, tu es partout. Je suis malade. Complètement malade. Je verse mon sang dans ton corps et je suis comme un oiseau mort quand toi tu dors. Je suis malade. Parfaitement malade. Ben, tu m'as privé de tous mes chats, hein. Tu m'as vidé de tous mes mots. Et pourtant, moi, j'avais du talent avant ta peau, hein. Mais cet amour, il me tue, hein. Si ça continue, je crèverai seule, avec moi, près de ma radio comme une gosse idiote, écoutant ma propre voix qui chantera « Je suis malade !» Complètement malade, comme quand ma mère est sortie le soir et qu'elle me laissait seule avec son désespoir. Je suis malade. C'est ça. Je suis malade. Tu m'as privé de tous mes charmes. Tu m'as vidé de tous mes mots. Et j'ai le cœur complètement malade. Et cerné de barricades.